Isteach ar chlúas agus amach ar an dlúas eile. Bhí Seán agus Séamus i Garagóint. Ar deireadh bhí Seán ag éirí tuirseach den chaint, agus bhí fonn ar éirí as, ach níor cumthar bit ar Séamus go raibh sé le stad go luath. Ní éon chabhar duit a bheith ar siúl le caint cheafóideach mar sin, a deir Seán, mar nach gcuireann sé éon simintí. Tá mé á ligean isteach ar chlúas agus amach ar an glúas eile. Chuir seo farrag ar Séamus, agus ar sé sin. Credim go bhfuil an ceart agat, mar nach bhfuil tada lena stoppa ar chum ar bith.